Omukuru gw'okwemeka gwakorwa akashozi Ruharo akanisa ya St James Cathedral obulebereze n'inkore gwagwebembirwemu omuleberezi w'Enkole wa Katano the Right Reverend Dr. Associate Professor Dr. Fred Sheldon Mwesigwa yanahwerwaho Diocesan Secretary Ogun Reverend Canon Edson Abasa. Noichiriza kimwe ngwe yahandikirwe bikwera birimwe nyingesa yona yakira ubushobozi bwo kuburira ikigambo cya Ruhanga no kugaburira abantu sakaramenti zo kwera. Omuleberezi w'Enkole yayemeka abahore 13 munana baba abadikon okuburira kwakorwa Reverend Canon Ngabirano Godfrey owashaba abayemekwa okongera okukorera abakristayo n'ekanisa bakore ebyentunguka kandi bongere nabo okufa amagara gabo. Omuleberezi w'Enkole we yashaba abakristayo okwikiriza omu bantu babakwasa abokuba aba biza konja kurisa entama za Ruhanga. Yanyuke bihogwa arukama ihurire rukusimwa rukwera okuhereza kwanyu okumshemere kuhereza mwehe yo bantu mwe muze kuhereza mwari obujurizi bwo wishemwe Ngabirano mwehe yo kuhereza okwehayo Mukama Ruhanga nakukozesa. Omukoro gwahwa barukutumwa omyanya etaremwe n'emwe na munonga aba bayemekwa hariho n'abahereza ba Ruhanga abahindura emyanya cyeka omukuhereza okwetorora obuleberezi bwa Enkole. Abwa TV West ndi Senyomo Gideon aho murembar.